Uthole indoda yom-Arab. Mzala, please speak for yourself. Mzala, mina nginemali, uyangazi, ngidude emalini. Angidingi indoda-ke mina-ke rich izo-maintain lifestyle yami. Iyadura mos le bhekele. It's just 62K. Hayi. 62,000. Hayi K, mzala. Ah, emzala. Ufentisa yini kahle le? Ngiyithenge 300. Oh, emzala, i-fake le nto lena. Hayi mani, age fake, kunomuntu osasebenzisa igama le lasilinda mani. That's so ghetto, so classless, honestly. Hayi, kubalulekile ukuthi sene-eloid lesamagama akho la. Hawu mzala, manje mos akusiyiyo. If angakutshela ukuthi ayisingiwe, bazoyibona. Oh. Bazoyibona. Oh, eyisebonakali. Ehe, namakhastama makayibonike athenga, imali iyangena, ching ching, and upepereze uzopepereza ke namali izonkasikudla zokubulala. Eyi, sokufaka emalini wena. Msala, ngizokufundisa. Isana lesitikita. Ngiko ulamsala, ngikubani kanti? Shampoo, shampoo, mzala, ngibethe ngesikhathi yo lesuka Let's move the bottles. Bothumbeza, yisona sikhathi-ke lesi sokwenza lento esidume ngayo, kubambisana ngezandla.